Merhaba arkadaşlar. Şimdi size bir bitkiden bahsedeceğim. Yine çok nadir bilinen endemik bir türdür. Bitkimizin ismi Tussilago farfara, yani öksürük otu. Bir önceki videomda sizlere Vebrascum tapsum'dan bahsetmiştim ve bu bitkinin akciğer toniği olarak geçtiğini literatürde size söylemiştim. Evet, peki bu iki bitkinin arasındaki fark nedir? Vebrascum tapsum sadece akciğer toniği olarak geçmez. Yani hipertiroidizmde, diyara dediğimiz rahatsızlıklarda, e, daha sonrasında hipertansiyonda da çok etkilidir. Kullanabilirsiniz. Ama Tussilago farfara öksürükte çok başarılı. Öksürüğünüzde çok ciddi oranda düşmelere sebep verebilir. Tussilago farfara Türkçe karşılığı az önce bahsettiğim gibi öksürük otu. Bu bitkinin yapraklarını, çiçeklerini kurutarak çay olarak kullanabiliyoruz arkadaşlar. Ama 21 günü aşmamak şartıyla ve yılda en fazla 2 defa kullanabilirsiniz. Hamile kadınlarda, emzirenlerde ve karaciğer rahatsızlıklarında kullanılması önerilmiyor arkadaşlar. Ama ben yine de kullanmak istiyorum derseniz bir hekiminize danışmanızda fayda var. Bir ikinci husus ise kontraindikasyonlarında bilinen bir ilaçla etkileşimi yok arkadaşlar. Ama dediğim gibi bir hekiminize ilaç kullanıyorsanız mutlaka danışın. Tussilago farfara bronşitte, astımda, faranjitte ve diüretik etkisiyle ödemde kullanabileceğiniz balgam söken, ya sakinlik, yatıştırıcılık veren güzel endemik bir bitki. Bunu tentür olarak bulabilirsiniz, kullanabilirsiniz, ekstratlarından faydalanabilirsiniz. Hiçbir şey bulamadınız. Bunları aktarlardan bulursanız eğer kurutulmuş bir şekilde yaprak ve çiçeklerini çay olarak 21 gün boyunca kullanabilirsiniz. Evet dostlar, umarım şifasını görürsünüz. Umarım size faydalı olur bu video. Bu videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza üye olun ve bizi yorumlarınızla destekleyin dostlar. Hepinize sağlıklı, güzel bir ömür diliyorum.